Sizawufunda apha ngokuzoba iigrafu ze-quadratic. Ndingekayenzi loo nto, ndifuna ukukhumbuza ngohlobo ebesifuna ngalo ii-factors ze-quadratic apho inani elingaphambi ko-x belingengu-1. Ndifuna ukubonisa xa uthi no-fx plus g umphindaphinda ngo-hx plus j. Xa ubaphindaphinda u-fx umphindaphinda ngo-hx funeka akunike u-fhx squared. Akazuba ngu-fhx, uzawuba ngu-fhx squared. Lena u-fx xa umphindaphinda ngo-hx funeka akunike u-fhx squared plus uzawufumana apha u-fjx ube no-g. Xa umphindaphinda ngo-hx uzawuba no-ghx, uthi u-g xa umphindaphinda ngo-j ufumana u-gj. Yiyo ke indlela lena ebesenza ngayo xa sifuna ii-factors apho ngaphambi kuka-x squared kungekho 1 okanye u-negative 1, unenani elikhulu kuno-negative 1. Yinto endifuna uyikhumbule ke ngoku lena uba yenziwa njani. Kodwa ke ngoku funeka sikhe siphinde sizofunda ngokuzoba ii-graphs ze-quadratic. Masithi ke ngomhlambi ndinikwa u-y equal to x squared minus 2x minus 8. Into ekufuneka uyenze xa uzawuzoba le graph ye-quadratic, kufuneka ufune izinto ekuthiwa zii-intercepts. Ii-intercepts ke kulapho igraph yakho le uzayizoba edlula khona kwilayini le yethu ekuthiwa yi-x-axis nenye ekuthiwa yi-y-axis. Sizawuthi ke ngoku apha xa sisiyibhala le, sizayifuna ii-factors zethu ezika-x squared minus 2x minus 8 ukuba zingubani. Uyakhumbula kanene uba ii-factors sizifuna njani? Sizawufuna amanani esithi xa siwaphindaphinda akunike u-negative 8, xa siwadibanisa akunike u-negative 2. La manani ke ngu-negative 4 no-positive 2. Sizawuba no-x minus 4 umphindaphinde ngo-x plus 2. Ithetha uba u-y uyalingana no-x minus 4 no-x plus 2. Le ndlela ke xa siyibhale kanjena le quadratic ithetha uba siyibhale ngohlobo lwe-intercept. I-intercept ke kulapho besenditshilo kulapho ilayini le eyigrafu idlula khona kwilayini yethu le ka-x okanye le ka-y. Masikhe ke ngoku sifuna i-x-intercept. Ukuyifumana funeka u-y abe ngu-0. Xa u-y engu-0, u-x minus 4 umphindaphinde ngo-x plus 2. Sifuna ukufumana ke ngoku uba iba ngubani xa engu-0 u-y. Sizawufuna ukufumana u-x. Ithetha uba u-x minus 4 kufuneka abe ngu-0 no-x plus 2 kufuneka abe ngu-0. Xa u-x plus 4, u-x minus 4 engu-0, u-x ungu-4 okanye u-x wethu uzawuba ngu-negative 2. Ithetha uba ke ngoku ii-x-intercept zethu ezi okanye apho igrafu yethu izawudlula khona kulaa layini kuthiwa yi-x-axis izawuba ngu-4 no-0 no-negative 2 no-0. Kulapho ke ngoku izawusika khona laa mgca kuthiwa yi-x-axis. Igrafu yethu izawusika phaa ku-4 no-0 naku-negative 2 no-0. Xa ndizoba phaa, nanku u-4 no-0 uzawuba kulaa ndawo, u-negative 2 no-0 uzawuba lapha kweli cala, 1 2. Ngu-negative 2 lo ozoba lapha, u-negative 2 no-0 yilena ke ngoku yenye i-x-intercept yethu. Ke ngoku into esizayifuna yinto ekuthiwa yi-vertex. I-vertex kulapho igraph yam izawujika khona, ngoba igraph yethu ye-quadratic iyigraph ekuthiwa yi-parabola enjengolu hlobo, ingathi ngumlomo oncumileyo okanye ngumlomo ocaphukileyo. Ke ngoku le ndawo ejika kuyo le graph yethu yile kuthiwa yi-vertex. Kuthiwa ke ngoku ezi graph xa zibizwa umthetho wazo ezilolu hlobo ziyiparabola. Yiparabola yile graph elolu hlobo engathi ingumlomo oncumileyo okanye ngumlomo ocaphukileyo, kuthiwa yiparabola. Sifuna ke ngoku ukufumana le vertex apho igraph yethu ijika khona. Ukuze uyifumane i-vertex kufuneka uyazi uba izawuba yindawo ephakathi naphakathi phaa kwii-x-intercept zethu. Uyabona ngolaa hlobo funeka ibe phakathi naphakathi. Indlela eya ngapha kule x-intercept esekunene nendlela eya kwi-intercept esekunxele izawulingana ukusuka kulaa vertex yethu. Ke ngoku sifuna ukuyifumana le vertex uba izawuba ngubani. Ukuze siyifumane sithawutha ke ngoku, sifuna ke ngoku ukufumana uba ngubani le u-x wethu uzawuba ngubani kule vertex yethu. Kukuthatha sithi u-4 plus u-negative 2 sidivide ngo-2. U-4 minus 2 ngu-2, u-2 divided by 2 ngu-1. U-x uzawuba ngu-1. Ke ngoku ke masifune uba uzawuba ngubani u-y apha kule ndawo ye-vertex yethu. U-y uzawuba ngu-1 squared minus u-1 squared ngu-1 minus u-2 times 1 ngu-2 minus 8. Le iza kunika u-1 minus 2 minus 8 ukunika u-minus 9. Ithetha uba ke ngoku i-vertex yethu izawuba kwindawo engu-1 no-negative 9. Ke ngoku sizawufuna u-1 apha kweli cala lika-x apha ngoba u-x ungu-1, sifuna ke ngoku u-negative 9 kweli cala lika-y. Ndiza kwehla ndiye phaa ezantsi ndehle kayi-9, u-9 wam uzawuba phaa kulaa ndawo. Nantsi ke ngoku i-vertex yam. Uba ke ngoku ndifuna ukuyizoba le graph yam izawuba lolu hlobo, ndiza kubonisa ngoku. Kuzawufuneka igraph yam ilentuze, ndiyakuxelela uba iyalingana indlela osuka kwi-x-intercept ezi zombini ngoba funeka i-vertex ibe phakathi naphakathi. Nantsi ke igraph yam, ndizayizoba iba nje ngolu hlobo ngoba ufika ujike phaa kwi-vertex le. I-vertex yilaa ndawo esijika kuyo yegraph yam. Enye indawo obunofuna ukuyazi apha kule graph yile kuthiwa yi-y-intercept esiyifumana ngokwenza u-x abe ngu-0, u-y uzawuba ngu-8 apha xa u-x engu-0. Mandikhe ndiyibone uba ndiyizobe kakuhle na igraph yam. Nankuya u-0 no-negative 8 wam, ndibe ndigqibile. Yithi ke ndenze omnye umzekelo. Masikhe sithi ndisuse lena indawo enzele uba ndizawukwazi ukubhala kuyo. Masikhe ke ngoku senze omnye umzekelo wokuzoba igrafu ye-quadratic. Masithi ke ngoku apha ndinikwe u-y u-equal to u-2x squared plus u-6x, y equal to 2x squared plus 6x plus 4. Apha ke ngoku into onoyibona kuqala kukuba ndiyakwazi ukukhupha u-2, ndithi u-y u-equal to 2, ndimphindaphinde ngo-x squared plus 3x plus 2. Ke ngoku uyabona uba yenza uba ndingazufuneka ndenze ukufuna ii-factors ngokwenza le nto kuthiwa yi-grouping. Ndizayenza ngolu hlobo lulula yoba ndizawufuna amanani apho azophindaphindeka akunike u-2, xa ndiwadibanisa andinike u-3, ngu-1 no-2. Ndizawuba no-2 umphindaphinde ngo-x plus 2, ndimphindaphinde ngo-x plus 1. Xa sendiphinda ndiyibhala, u-y u-equal to 2, umphindaphinde ngo-x plus 2, umphindaphinde ngo-x plus 1. Ke ngoku esendizawufuna ii-x intercept zam endizawuzifumana ngokwenza u-y abe ngu-0. Xa u-y engu-0, ithetha uba ke ngoku le equation yam oo-x aba bam bazoba ngoobani. Xa ke ngoku engu-0 u-y, masikhe ke ngoku sifumane uba u-x uba ngubani. Kufuneka u-x plus 2 abe ngu-0 okanye u-x plus 1 abe ngu-0. Sizawuba no-x plus 2 abe ngu-0 okanye u-x plus 1 ungu-0. Noba ungazibhalanga ezaa bracket awuzidingi. Apha uzawuba no-x negative 2 okanye u-x ungu-negative 1. Zizo ke ngoku ezi x-intercept zam. Ithetha uba ndino-negative 2 no-0 apha, okanye kwenye i-x-intercept yam izawuba ngu-negative 1 no-0. Ke ngoku uyayibona uba ndenziye njani le nto yokufumana ii-intercept ezi zam, ezi zika-x. Ndizawufaka phaa, kodwa ke ngoku ndifuna ukuyenza zibe ngathi zinkulwana izipeyisi, iindawo eziphakathi naphakathi kulaa manani, ngoba ndifuna ukuyizoba igrafu yam ibonakale. Ndizawubhala u-1 wam abe phaa, u-negative 2, negative 3 babe phaa, nalapha ngu-1, ngu-2, no-3, no-3 wam, enze uba uzayibona le grafu uba yenze kanjani kakuhle. Nalapha ke ngoku ku-y ndizawuyenza ilingane, zibe nkudlwana ezi ndawo zam. Ke ngoku uba sifuna u-negative 2 no-0, uzawuba lapha u-negative 2 no-0 wam, u-negative 1 no-0 nanku. Nazi ke ngoku ii-x-intercept zam. Ke ngoku sizawufuna i-vertex, laa ndawo igrafu yam ejika kuyo. Xa sifuna le engu-x, uzawuba ngu-negative 2 plus negative 1 divided by 2, izawuba ngu-negative 3 over 2 okanye ngu-negative 1.5. U-y ke ngoku uzawuba ngubani xa u-x engu-negative 1.5 okanye engu-negative 3 over 2? U-y wam uzawuba ngu-2 times x squared, u-negative 3 over 2 squared, plus u-6 times u-negative 3 over 2 plus 4. Masikhe ke ngoku siyifumane uba izawusinika bani. Xa sesiyenza lena uzawuba ngu-2 umphindaphinde ngu-9 over 4 minus, ngoba uyambona ubu-negative u-3 over 2 wam. U-6 xa umhlula ngo-2 ufumana u-3, u-2 umhlule ngo-2. Ithetha uba u-3 xa umphindaphinda ngo-3 ngu-9 plus 4. Lena ke ngoku apha izawusinika, sizawuba no apha ngaphambili sizawuba no-9 over 2 minus 9 plus 4. Ithi ke ngoku u-minus 9 plus 4 uzawundinika u-minus 5, ngoba u-minus 9 plus 4 ngu-minus 5. Ndizawubhala ke ngoku ngu-minus 5 uyafana no-minus 10 over 2. Ke ngoku ithetha uba impendulo yam izawuba ngu-negative 1 over 2. Ke ngoku le nto isixelela uba i-vertex yethu ikule ndawo apho uzawuba no-negative 1.5 ku-x, u-y uzawuba ngu-negative half. okanye u-negative 1 over 2. Masikhe siyifune loo ndawo. U-negative 1.5 ulapha kule ndawo, u-negative 1 over 2 abe phaa. Nantsi ke ngoku. Ke ngoku sendifuna uyazi uba ingubani i-y-intercept yam. Xa u-x engu-0, u-y ungu-4. Ithetha uba i-y-intercept yam apho igraph yam izawudlula ku-y-axis izawuba ngu-4. Singayizoba ke ngoku igraph yam, izawuba lolu hlobo. Nantsi ke ngoku ndiyizoba le graph. Yiyo ke le ozayifumana, yigraph ka-y is equal to 2x squared plus 6x plus 4. Ithi ndenze omnye nje umzekelo wokugqibela. Mandikhe ndiqale ndisuse lena into ebendiyisebenzisa. Masikhe ke ngoku senze igraph yokugqibela, uzawude uyibone uyazi le nto. Masithi bathi y is equal to negative x squared plus 10x minus 21. Ke ngoku uyabona ke ngoku uba sino-negative apha, singamkhupha la negative 1. Sizawuthi y is equal to u-negative 1 umphindaphinde ngo-x squared minus 10x plus 21. Uyabona ke ngoku uba xa seyinjena sowungakwazi ukufumana ii-factors zayo le quadratic yam. Ezi factors esizifunayo zezi uzawuthi xa uziphindaphinda zikunike u-21, xa uzidibanisa zikunike u-10. Sizakwenza ke ngoku ngu-negative 1 umphindaphinde ngo-x minus 3 umphindaphinde ngo-x minus 7. Ngoba u-negative 3 xa umphindaphinda ngo-negative 7 ukunika u-positive 21. U-negative 10 uyamfumana ngokuthi negative 3 plus u-negative 7. Sifuna ke ngoku ii-x-intercept zethu apho igraph yethu idlula khona kulo mgca ka-x. Xa sizifumana ke ngoku ezi x-axis zethu, u-y yethu uba ngu-0, ithetha uba u-x wethu, u-x minus 3 ungu-0 okanye u-x minus 7 ungu-0. Apha ke ngoku kule equation ithetha uba u-x ungu-3 okanye u-x ungu-7. Ke ngoku ithetha uba ii-x-intercept zethu ngu-x upha angu-3 khona, enye ipha angu-7 khona. Nantsi ndizibhalile phaa kwigraph yam. Ke ngoku sizawufuna apho igraph yethu ijika khona, i-vertex yethu sizifumana ngokuthi 3 plus 7 umehlule ngo-2 ezawusinika u-5. U-y wethu ke ngoku sizawumfumana ngokuthi u-y uzawuba ngu-negative 5 squared, negative 25 plus u-10 times 5 ongu-50 minus 21. Minus 21 izawuba ngubani ke lo? Ngu-negative 25 plus 50 oza kunika u-25. U-25 minus 21 uza kunika u-4. Ngu-4 ke ngoku impendulo yethu, uba u-y ungu-4 phaa kwi-vertex yethu. U-x ungu-5, u-y ungu-4. Ndizayifuna ke ngoku apha kwigraph yam uba u-5 no-4 baphi. Xa u-x engu-4, I mean u-x engu-5, u-y ungu-4. 1, 2, 3, 4, ngu-y lo, nanku. Apha ke ngoku xa uyibona le igrafu esiyizobayo, uyambona ukuba ezi besikade sizizoba i-vertex yethu ibilapha ezantsi kuka-x, kukamgca ka-x. Ii-vertex zethu bezisezantsi kulaa mgca ka-x. Kodwa ngoku uyayibona i-vertex yethu uba ingaphezulu kulo mgca ka-x. Ke ngoku njengoba le vertex ilapha entla kulo mgca ka-x, ithetha uba sizawuba nomlomo oqumbileyo onje. Izawuba njena le graph yam xa ndiyizoba. Uzawuba ngulo mgca ongumntu oqumbileyo, ongumlomo oqumbileyo. Ke ngoku umahluko ube yintoni apha kulezi equations ebesikhe sanazo? Apha into eyenza lo mgca abe ngumgca oqumbileyo kule graph yethu kukuba sino-negative x squared. Ezi ezinye ezenza iiparabola ezincumileyo, u-x squared wethu, inani ebelingaphambili kwakhe belipositive. Xa lipositive iyancuma igraph yethu, inani eliphambi kuka-x squared. Xa li-negative igraph yethu izawuqumba. Ke ngoku ke uyayibona uba iparabola le siyizoba njani. Ndiyathemba uba uzawukwazi ukuzenzela nawe.